Three moving loads. Hi, hello, welcome back to Gilisanya Engineering Videos, your daily supply of solutions to engineering problems. If you like what you see, please subscribe and don't forget to hit the bell icon so that you'll be notified every time we have new videos. Alright, today we will discuss three moving loads and then finding the maximum shear force. in the beam and the maximum bending moment under each load. Okay? So, ito, palaging lumalabas dito sa board exam na natin. ha? Na. Okay, so, we have here a multiple choice problem. So, a standard HS truck move across a 25 meter simple span. The wheel loads are P1, 36 kN, P2, 142, separated by 4.3 meters, and P3 is also 142 at 7.6 meters galing ng P2. Okay, the questions are the maximum uh, shear in kilonewtons, then the maximum bending moment under P3. P3 is the heaviest of the three. Ano, ah, the same pala yung P2, P2 at P3. And the maximum moment under P2. Okay? So this is our beam, 25 meters long. And then the loads will pass. Ito yung given loads natin. P3, P2 the same load, the same uh, weight, and then P1 is 36. The wheelbase, the distance between P2 and P3 is 7.6 meters and between P1 and P2 is 4.3 meters. So the problem here is the position of kahit na yung isang load lang, no? Where is the positional this to cause the maximum value of the function? The function can be shear, can be moment, or can either be deflection. In this case, we'll only be, we are only asked to find the maximum shear and moment under its load. Okay, there is a traditional solution to this. The one found in, the, usually yun ang ginagamit ng mga students, especially in moment. Na? Okay, but we will use here another method. All right? which is of course this method is already is also being used before. Pero hindi lang masyado ginagamit ng mga students. Na? Okay. The procedure is very straightforward. First, we will uh, have a variable position of one load lang. Kahit yung P3 lang. Or you can have it P1. In this case, I will, I will choose P3. X. The problem kasi is what value of X will give you the biggest moment under P3? Or what value of X can give you a biggest moment under, under P2 or under P1? Okay. And then after that, susulbin natin yung reaction, particularly ito lang, itong R1 lang sa D. Kukunin natin yan in terms of X. Okay? Ayun ah, lang yung dapat mong, pag nagawa mo to madali na lang. Na? Summation of moment about E0. Okay? So how will you do that? Summation of moment. So we will solve R1 in terms of X. So you will have R1 times 25 meters. Okay? Explain ko lang isa-isa ha. Okay, equals. Ito, 142, the moment arm is 25 minus x. Ito yan. Plus, 142, the moment arm is 25 minus x minus 7.6. So, 25 minus 7.6 is 17.4. And then another, 36 times, 20, uh, the moment arm will be, kahit na you can get it from here, 17.4 minus mo ng 4.3, ito yon Para hindi ka na babalik at babalik doon sa figure mo. Ano ba ito? 25 minus X is very clear, no? 142, ito yun, P3. 142, the moment arm is 25 minus X. The next is 142, the moment arm will be that one, minusan mo ng 7.6. So, makuha mo yung 17.4. Next naman, ang P1, minusan mo ito ng 17.4, minusan mo ng 4.3, makuha mo yung 13.1. Okay? So, if you can solve that one, madali na lang. No? Expand lang natin, ito yung lalabas. Yan yung lalabas. In fact, the 320, kung napansin nyo, yung 320, yan yung sum ng 142, 142, at saka 36. Next time, you can automatic na lang yan. Itong, ito naman, yun yung product ng 142 times 25 plus 142 times and so on. Okay. Na, una, yung maximum shear. Now, for the maximum shear, Notice that the beam is simply supported and there is no overhang. The maximum shear is the biggest reaction. And obviously, it will the biggest reaction will occur when the resultant of all the loads on the beam is nearest that support. The maximum shear is the support reaction when the resultant of all the loads is nearest that support. And in this cases, I have it normally kapag three moving loads naman, yung pinakamabigat naman ay nasa dulo. Practical, practical case lang. Impossible naman na nasa gitna yung maximum load mo. Kapag trailer yan, you have to, you will position the heaviest doon sa pinakadulo. Na? Ayan. So, okay. So, if you will have it at, as X, then the maximum reaction, the maximum shear is the maximum R1. Okay? So, that will be the case when the resultant of all the three loads is nearest to that reaction. And from here, if you want to get the maximum R1, then obviously, common sense will tell you that R1 is maximum when X is 0. Because kung may value yung X, if X has a value not equal to 0, liliit yung R1 mo. Kaya the maximum reaction will occur when X equals 0. And if X is 0, ito yun, R1. Your your Bmax is R1. And that will be when X is 0. Gets nyo? Na? So, that's the procedure. You just have One, uh, advisable, yung heaviest load talaga yung ilalagay mo, yun yung ilagay mo dito sa may unknown distance X para hindi ka masyado mahirapan. Alright, we now have our Bmax. Na? Our Bmax is 259.696 kN. Okay? Next, the maximum bending moment. Alright, the maximum bending moment under P3. Under this load So the maximum bending moment under that Is the moment under that And you can take it in terms of x Let's get the moment at A In terms of x na? So if you look to the left Mas madali kung sa left ka mag-consider The moment under A is R1 times x And what is R1? Ito yung R1 natin. na 10 Substitute R1 We have R1 times x Ito yung R1 natin 10 times x Pasok natin yung x, ito yung lalabas. Okay? Yun. Then, the next thing to do is, you try values of x. Try values of x to get the value of ma, yung biggest ma. Try mo 0, try mo 1, and so on and so forth until you can get the biggest value of ma. And that will be the answer. Okay? Well, of course, uh, you can use your calculator there. You can use table. Pwede mong gamitin yung calculator mo, table, or to get it exactly, yung exact value niya, pwede mong i-derive. Differentiate. Differentiate dm in terms of x. It is just power formula. Napakaikli lang yan. No? If you get the first derivative of m with respect to x, this will be the derivative of x is 1, the derivative of x squared is 2x. So it will become like that. And equate that to 0. Then from that, makukuha mo yung value ng x. Okay? May x ka na, ilagay mo dyan. Then you have your maximum moment under load A. And this is your answer. Kuha na nyo. Napakadali. Na? I know, naalala nyo yung isang method. Now, we have another method. I will show that method later on. Na? Later. I will show that method later. And you can, you can see that if, only if you can solve for R1 in terms of X, the solution will be very easy. Okay. Next, let's compute the maximum moment under R2 under P2. Okay? Under the load P2. Tingnan natin. Okay? So, under P2, so moment at B ka. So, let's look to the left of B. So, the moment at B looking to the left will be R1, the moment arm is X plus 7.6 minus P3, the moment arm is 7.6. Ito yun. Ayos. Ayos. Then, substitute R1 with this value, having this value, then, okay? R1 with this value, then ito yung lalabas. Okay. Then, next, you differentiate and equate to 0. Okay. Okay so what will we do next we will differentiate but I know you are very negative with that na expand mo yan and then differentiate equal to zero but if you hate differentiation you have an alternative you can use the table sa calculator natin. I will show that to you this calculator here na all right so we will use table okay mode and then table six ipasok natin yung function okay

times 7.6. Okay? 'Yon yung ating function. And then press equals. We will uh kumbaga we kasi mag-iterate tayo. What value of x? Do you want to get the value of MA, MB? Let's start hanggang gitna lang. Let's start from 0 na lang if you want. Okay? Equals and then ending tayo sa gitna ng 25, no? Is 12 na lang, pwede na 'yan. 12. Alright? And then equals. Step 1. Okay na yan. Okay. Kaya yan, 0.5. Kasi hanggang, hanggang 30 lines ang kaya niya. Sabihin natin 0.5. Kaya yan. 24 lines lang yan. Alright. Magbibigay siya ng result dito. 1.5. Hanapin mo dito yung fx na malaki. 1,044, 1,001, 1,002, 1,003, 1,004, 08, 409, 409, okay. 4, patsin Pansinin nyo. 409 dito. 408, 409. Bumalik ng 404. Kaya makikita natin na somewhere here yung malaking value between 6 and 7. Okay? Now, baguhin natin yung sets natin between 6 and 7. Tandaan nyo ha? Okay. Let's go back to our function. Start 6 and 7. Step tayo na mas pino. Uh, point 1, so 20 steps. Pwede, point 1. 6, 7, 1. No, no wag point 1. Point zero, five. 0.05. Alright, kaya yan. Kaya. Hanapin nyo yung malaking balyo. In fact, may sagot na mga tayo. Makukuha nyo na yung sagot. 1.4, huh? O oh yan, 1.409.9.2.4. Oh okay, somewhere here. 408.9 409.2 409.4 409.5 0.6 0.7 0.6 Iyon 1409 oh In fact wala na, may sagot ka na oh, letter B. Nakuha nyo. Yan yung pinakamadali na na procedure. i-function e, mo nga lang, dapat prepared ka lang paggawa ng function. Pag nakuha mo yan, madali na siya lahat. Kahit sa ang loading ka, kahit na yung load. So we have the answer already, no? Our answer is uh, you can have that. That is very much acceptable na, no? You don't have to refine your search anymore, Na? Your X is actually the, the exact value is 6.34. And the exact answer is 1409.7. But it is very much the same as this. Okay? So, yan yung ating procedure using the table. If you want the table. Pero kung okay lang naman yung differentiate. Actually, if you do the derivatives, you can do that. Okay. Anyway, ito common sense. Ito, discarte na lang. Ha? Uh, 25 is constant and that is constant. If I will just search for the value of x, no? Pwede itong dalawa na lang yung ipaprocess natin. This one and that one. Never mind that one. Yung dalawa na lang. I will skip the 25 kasi constant naman yan. No? Divisor yan. Tsaka yan. Tanggalin ko na lang. Ha? Okay. Then, uh, uv. Derivative. No? dm over dx. uv. udv plus video, Ito yung derivative niya. Sandali. Ayun. ah uh, alright? U dV. Okay? U times dV, the derivative of this is 1, plus V du, the derivative of this is negative 320. Equate that to 0. Then, makukuha mo exactly 6.344. Yun na yung value ng x. That will give us the biggest value of mb. Then, ilagay mo yan. wag dito. Kasi kulang yan. Na? Ilagay mo ito dito. Wag dito ha kasi ito si shortcut ko lang para lang mabawasan yung trabaho natin. All right? Again, if you hate to do that then you can always use the table. But if you hate the table then bahala ka na. I have here the other method. I will show that to you. All right? So this is the answer 1409. Okay, the usual solution to this as you can all remember is like this. Pero to tell you mahaba din to. First step is to locate the resultant of these three forces of those three loads. I-locate natin yung resultant niyan, na? Ayan. So, the resultant load is 320. You can locate the position using the Varignon's theorem, bar X, na? So, we have total load times bar X equals, ito yung lalabas dyan. Okay? Just follow that. 1, .0. I take moment at A. Makukuha mo yung bar X. Then if you want to get the maximum moment under pito, the procedure is, okay? You position the center of the beam between pito and the resultant of all the loads. Okay, this is a uh, 7.6 minus bar x, this is 1 2.889. I position mo yung gitna ng beam between pito and the resultant. Ito 'yon. And then ito yung ating center ng beam. All right? Ayan, pampito, it will be kalahati ng 2.889 And this is your beam That is your beam center, 12.5, 12.5 Alright, so this is your distance here, kumpitin mo yan Distance na yan If you call that x, that x is equal to 12.5 plus 1.444 up to here, minus 7.6 Alright? And if you compute that, that 6.344, ito yung nakuha natin kanina kung naalala nyo when we do the derivatives. Okay. Mahaba rin. Okay, hindi pa tayo tapos. Then after that, kukunin natin yung moment dito sa pito, kukunin natin yung reaction. With the reactions are R1 and R2, I will get R2. Solve natin yung R2. Summation of moment about R1 equals 0. No? So we have here, uh, uh r2 times 25 equals p3 times x plus p2 times x plus 7.6 plus p3 all right just follow that nagmoment ako about r1 okay kay lang okay 6.344 tapos uh 7.6 plus x ito p3 then nakuha mo yung r2 look at the solution mahaba din no Okay, then after that, pwede ka na mag-moment under B. So, the moment under B, uh, under P2 will be R2 times the moment arm. Okay? So, that will be R2 is 141.507. The moment arm is 12.5 minus 1.44. Minus P1 times 4.3. And that will give you 1409.7. Yun. Yun parehong sagot as before, okay? so you can use this, this is the traditionally the usual solution, or you can use the function x, and then you can either use the table or pwede mong gamitin yung derivatives, it's up to you, okay? so I hope you learned a lot from this uh, video tutorial, and please don't forget to subscribe to our video and click please, please click like and share this to your friends, alright? so thank you so much for watching.